Orhan Master'larda Burhan'la birlikteyiz. Bugün farklı bir galibiyetle ayrılıyorsunuz. Neler düşünüyorsun maç hakkında? Evet, rakibimiz liderdi. Biz de ligi en üst sırada bitirip ilk 8'in çıkacağı mücadelede avantaj elde etmek için, bu maçı yenmek için çıktık. Güzel maç oldu. Dostluk içerisinde bir maç oldu. Güzel de bir galibiyet oldu bizim için. Keyif aldık. Karşı takıma da teşekkür ediyorum. İnşallah ligde bu şekilde centilmence geçer. Çok teşekkürler. Ben Kalan teşekkür ederim. maçlarınıza başarılar diliyoruz. Sağ olun, teşekkür